Mae hiliaeth yn uchel iawn ar agenda y dyddiau yma, yn enwedig wrth gwrs yn sgil rhai digwyddiadau erchyll yn ddiweddar yn America. Ac o'n i'n meddwl felly byddai'n amserol i ni edrych ar rai enghreifftiau o'r ymadrodd Jim Cro sy'n digwydd yn canu poblogaidd ni, yn canu Gwerin ni. Nawr, fe gododd ymgyrchoedd cryf yn erbyn ceithwasiaeth yng Nghymru a Phrydain o'r tua 1780 ymlaen i ddechrau ddileu'r fasnach mewn ceithion, ac yna erbyn y 1830au i ddileu'r sefydliad o gadw ceithion yn hiroedd Prydain, a llefydd fel Jamaica yn enwedig. Ac yna, wrth gwrs, fe ath yr ymgyrch ymlaen wedyn ymhlith Cymru America i ddileu ceithwasiaeth yn America ei hunan, llawer iawn o Gymru, ar hyd y cyfnod hir na ymgyrchu yn chwyrn i gwrthwynebiad i ceithwasiaeth. Ac roedd caneuon yn chwarae rhan bwysig iawn yn hynny, yn dylanwadu ar y farn gyhoeddus, y bethau propaganda o blaid dileu y gaeth fasnach i ddechrau, ac wedyn y sefydliad o gaethwasiaeth. Ac ni'n gweld hynny'n glir, enghraifft, yn y 1830au yn yr ymgyrchu i ddileu ceithwasiaeth yn Jamaica. I ni'n gweld cylchgronau ac yn y taflenni feledu yn cael ei defnyddio yn helaeth ac yn ddylanwadol iawn yn y cyd-destun yna. I chi meddwl am gerdd, enghraifft, gan dyn oedd yn galw ei hunan y Cymro bach, sef Benjamin Price, gweinidog gyda'r bedyddwyr, yn sgrennu cerdd can y negro bach, lle mae'n mynd i bersona y dyn di yma ac yn apelio am gymorth bobl o blant Britannia, meddwl e, clywch fy llef ar ddechrau y gan honno. A honno mynd wedyn ar dyflenni feledu ac yn mynd ddylanwadol iawn yn y cyfnod na, a hefyd yn yr ymgyrchu yn America nes ymlaen i ddileu ceithwasiaeth ar dir mawr America. Enghraifft arall o'r un cyfnod yw dwy faled mewn gwirionedd gan dyn o'r enw Solomon Nuptree. Cymeriad diddorol iawn, mab i geithwas wedi eni ym Mryste, ond yn treulio yno fwyau amser yng Ngogledd Cymru ac yn Lerpwl. Mae'n priodi Elen, merch o Sir Fôn, neu o leia maen nhw'n priodi yng Nghaergybi yn 1822. Mae'n bosib iawn bod mae'n siŵr yn medru'r Gymraeg ei hunan, mae'n bosib iawn mae hi oedd yr un oedd yn sgrennu'r cerddi yma. Cerddi oedd yn dadlau yn gryf dros ddileu ceithwasiaeth yn Jamaica yn arbennig, ac yn llawenhau wedyn bod y ddeddf wedi pasio i ddileu ceithwasiaeth yn Jamaica. Ac mae rhan fwyaf o gynnyrch y Cymru fel petai, sydd mewn print gyda ni, yn frwd iawn dros ddileu ceithwasiaeth ac o blaid dynion di. Ond mae'n ar rhai enghreifftiau o ymadroddion, gallwn ni galw nhw'n hiliol, sydd yn dod mewn un caneuon ni. Ac mae hynny digwydd yn arbennig dan ddylanwad ffenomen poblogaidd iawn a gododd yn America o tua'r 1840au ymlaen, sef y cwmnïau minstrel fel nhw'n cael ei galw. Bobl yma oedd yn gwisgo y lan yn dio i wynebau, rai yn nhw yn ddynion di, ond llawer yn nhw'n ddynion gwyn yn dio i wynebau. Ac yna yn cynnal sioeau ysgafn doniol, llawer o ganu wrth gwrs, llawer o ddawnsio, actio sketches ac yn y blaen. A fe ddath rhain yn boblogaidd eithriadol yn America ei hunan, ac wedyn ym Mhrydain ac yng Nghymru hefyd o ran hynny. Ac bod i poblogrwydd nhw ar drai yn yr 20th ganrif, mae'r ffenomen yn parhau ymhell i mewn i'r 20th ganrif. Bydd rhai ohonoch chi o'r un oed â fi yn cofio y Black and White Minstrel Show
Oedd yn rhedeg ar y teledu wel, o tua 1958 ymlaen mor bell ymlaen a 1978 ac yn hynod boblogaidd. Dyna enghraifft ar y sgrin I chi fyna o lyfr y caneuon ac yn hyrchwyd gan y cylchgrawn Woman yn 1962. A chi'n gweld o fyna amrywiaeth fawr. Hynny yw, mae yna rai o'r caneuon yn yr arddull sy'n dynwared ieithwedd bobl ddi, ryw Saesneg toredig fel petai. Ond mae yna amrywiaeth eitha eang, eclectic o ganeuon yn y llyfr canu 'na ac yn y perfformiadau ar y teledu. Hynny yw, chi'n cael bethau fel We'll Keep a Welcome in the Hillside ymhlith yr arlwy. Ac y bwriad y cyfan, wrth gwrs, oedd creu difyrrwch ar un lefel digon ysgafn, diniwed. A mae sylw diddorol iawn gan Isabel Adonis, sydd yn artist o Landudno, a ei mam hi o Gymru, ond I thad o Guyana. Mae hi yn sôn amdani hunan yn y 60au fel plentyn, yn gwylio y Black and White Windsor Show ar y teledu bob nos Sadwrn. Ond ddim yn ymwybodol ar y pryd o'r elfen hiliol amlwg oedd yna, wrth gwrs, yna. A bobl ddi, fel mae'n dweud, yn cael eu cyfleu fel rhyw bobl hapus iawn, yn cael amser braf, yn bigo coctwm ac yn y blaen. Fel mae'n dweud, caneuon sentimental medda hi, oedd yn cuddio gwir gyflwr dynion di America ar y pryd. Mae'r un sy'n cael ei ystyried yn dad minstreliaeth, neu dad clerwriaeth, the father of minstrelsy. Dyn enw Thomas Dartmouth Rice, oedd neu Daddy Rice, fel oedd yn cael ei alw. Actor teithiol oedd yn frodor o Efrog Newydd. Ond mae'n debyg iddo fe berfformio can am y tro cyntaf tua, mae'n amrywiaeth yn y ffynonellau, ond tua 1830, yn perfformio can o'r enw Jim Cro, neu Jump Jim Cro. A ddynte wedi wisgo fel rhywun di. A fe ddath y perfformiad yma, y bwriad ymreiddiol, jyst fod yn rhyw sketch fach yng nghanol i berfformiad ehangach, ond fe ddath I berfformiad mewn gan mewn hynod boblogaidd yn gyflym iawn. A fe ddath Rice I Bryden ym 1836, ac fe ddath yn boblogaidd iawn yn syth yn Mhrydain hefyd. A be sy'n digwydd, wrth gwrs, yw mae'n dynwariad D&D carpiog, D&D herciog I symudiadau, bosib yn anabl, a hwnnw'n canu ac yn neidio ac yn dawnsio. Nawr mae'r geiriau yn amrywio, hynny yw, roedd Rice I hunan ac eraill wrth gwrs yn sgrennu penillion lawer ac amrywiol ar gyfer y gân yma. Llawer o'n nhw'n gwneud rhyw sylwadau cymdeithasol ar y pryd, ynde. Ond mae'r hyn sydd yn gyffredin i'r gân yma, yn ei holl amrywiaethau o ran y penillion, yw'r gitgan wheel about and turn about and do just so, every time I wheel about and jump Jim Cro. Nawr, mae'n bosib, eto mae'r ffynonelau'n amrywio, a'r traddodiadau'n amrywio, ond mae'n awgrym fod Rice wedi seilio I berfformiad ar rhywun go iawn, felly, ar rhywun oedd wedi gweld rhyw was ffarm, efallai, neu was yn y stable yn perfformio fel hyn. Ond hefyd mae'r holl ffenomen yma, y Jim Cro yma, yn ffenomen sydd yn plethu llawer o elfennau, digon cymhleth yn y dechreuadau, gweud y gwir. Hynny yw, mae'n bosib yn tynnu ar draddodiadau Gwerin, y bobl ddi hunan, y syniad yma o'r bra'n fel
fel chwaraewr castiau, fel trickster. Mae hefyd o bosib atgof o'r ffordd yr oedd ffermwyr yn socio'n grawn mewn gwisgi. A'r brain wedyn yn bwyta'r grawn ac yn mynd yn chwil ac yn troi ac yn neidio yn ddiamadferth a'r ffermwyr wedyn gallu dala eu lladd nhw. Mae e hefyd, wrth gwrs, yn perthyn mewn un ystyr i'r traddodiad Ewropeaidd hynafol na o wisgo o dio yr wyneb felly, ynddo fe? Rhan o chwarae doniol i chi'n cysylltu ar Morris Dancing yn Lloegr neu ar Cadi Ha yng Nghymru. Mae elfen o ddosbarth yma hefyd, y dyn tlawd yma yn ei benillion yn ei sylwadau am bobl mwy cyfoethog uwch I dosbarth yn y gymdeithas. Ac mae hefyd yn rhan o'r symudiad yn y cyfnod yma tua'r 1820au I greu rhyw hunaniaeth Americanaidd yn benodol. Ac nifer o stereotypes yn cael eu portreadu ar lwyfannau yn y cyfnod yma. Ac enghraifft yr oedd y rais yma'n ogystal â gwisgo fel D&D, oedd e hefyd yn gwisgo fel Yankee. Felly mae bob math o elfennau yn cydblethu i'r darlun gwreiddiol yma o Jim Cro. Ond wrth gwrs yr oedd yn hanfodol hiliol ac fe ath yn fwy ac yn fwy hiliol gydag amser. Nes wrth gwrs ar ôl yr ryfel cartre yn America a ryddhau'r ceithion. Fe ddath yn taleithiau deheuol yn enwedig beth oedd yn cael ei alw'r deddfe Jim Cro. Oedd yn golygu bod yna gorfodi gwahanu rhwng dynion du a dynion gwyn. A'r deddfe yna yn para wrth gwrs hyd at y 1960au. Hynny yw, yn y cyfnod pan oedd y Black and White Minstrel Show, o'n i'n ei wylio fe felly ar nos Sadwrn yng Nghymru y De yma, roedd dal y deddfe yma yn ei grym yn America yn rhannu bobl ddu a bobl gwyn. Hynny yw, methu istyn yr un ardaloedd, methu mynd i'r un ysgolion ac yn y blaen. Wel, fe ath, fel wedes I, fe ddath y dyn yma, Daddy Rice yma I Bryden yn 1836. Ac fe gudiodd y perfformiad yma Jim Cro yn y dychymyg poblogaidd yn gryf iawn. Mae'n sôn am Jim Cro mania yn y cyfnod yna ym Mhryden yn 1830au. Ac I ni'n gweld sawl enghraifft o hynny yn y papurau newydd Cymru o ran hynny. Enghraifft yn y Cynhadledd yn Denby Herald yn 1837, mae yna adrodd ar athos llys yn Llundain, lle roedd perchennog siop yn, wel, oedd un o weithio yn y siop wedi hawlio arian ganddo fe. A mae'r amddiffynydd yn perchennog siop yn dweud, wel oedd e wedi ennill yr arian yna, medde fe, ond oedd e wedi torri gymaint o lestri fel bod e wedi adeiladu dyled fel betai oedd yn cyfateb i'r faint oedd ei fod I gael o gyflog. The fact is, mae y gentleman medde y dyn y siop felly, ynddo fe, wrth hanner llys. The young man is so intoxicated with the humor of Jim Cro that during the time he was with me, it was nothing but turn around and wheel around and do just so all day long, except when he was eating his breakfast and dinner. And he was continually knocking against something or other, and every article that was not harder or thicker than his own skull was sure to be smashed to pieces. Ac yna, yn ddifyr iawn, mae yna enghraifft yn Glamorgan Mynweth yn Brecon Gazette yn 1841 o adrodd am parot y frenhinol. Hynny yw, roedd tywysog Albert, gŵr yn Frenhines Victoria, wedi prynu parot am hanner campynt, oedd yn swm aruthrol yn wrthws yn y cyfnod ni. A oedd y parot mae'n gallu canu yn ddoniol iawn.
pennill gyntaf, Jim Cro. And afterwards, mae adroddiad whistles and jumps it in a most ludicrous manner. Ac roedd y parod mae hefyd, os ydyn gweld rhywun yn yfed glasiad y win, yn dal yn canu allan Her Majesty Queen Victoria's good health. Wel, dyna enghreifftiau o adroddiadau rhywbeth yn digwydd yn Lloegr, ond mae gyda ni enghreifftiau o'r un cyfnod o'r ffenomen yma yng Nghymru ei hun o'r papurau newydd. Enghraifft, mae rhywun yn sgrennu i papur y Cambrian yn 1838 yn cwyno ar rhan bobl Wyn Street yn Abertawe, bod y goets fawr yn dod i Abertawe o Frystau, ac wrth ddod gyda'r hwyr, mae'r biwgler ar y goets yn canu yn rhagorol, medda fe, ac pawb yn mwynhau i gerddoriaeth e. Ond mae'r goets yn gadael yn 5 o'r gloch y bore i fynd nôl i Frystau. A mae'r biwgler yn amlwg yn perfformio yr adeg yna hefyd, a mae'r llythyrwr mae'n cwyno bod y goets, y dyn mae'r goets yn canu pan fydd bobl well da nhw gysgu, medda fe, na gwrando ar Jim Cro. Mae yna enghraifft wedyn o'r un cyfnod yn fras o rhywun yn mynd i ffair yn Aberdâr ac yn talu bobi, sef hanner ceiniog, i'r rhai sydd wrthi yn canu ac yn neidio Jim Cro. Ac yna mae yna adroddiad 1842 o lys yng Nghaerdydd, lle mae rhywun sydd yn byw mewn llety yng Nghaerdydd yn dod adre ac yn mynd lan llofft ac yn dawnsio Jim Cro. Wel, mae'n dweud yn dance Jim Cro to his own music. A mor egniol felly, fel fod yn enfod yn cwmpo ar ben gwraig y llety o dano fe. Felly, chi'n cael yr adroddiadau yma sy'n dangos poblogrwydd Jim Cro ar draws Prydain ac yn cynnwys Cymru yn y cyfnod cynnar yna. Ond hyd y gwela i, dwi ddim wedi dod ar draws o leia, dwi wedi dod ar draws enghreifftiau o'r ymadrodd Jim Cro yn digwydd yn canu Gwerin ni. Neu o leia ddim yn digwydd mewn caneuon Gwerin sy'n cael ei casglu a'i cyfnodi ac yn ymddangos mewn print. Un o'r enghreifftiau cyntaf fi wedi gweld o'r ymadrodd yw mewn cerdd neu gan boblogaeth, yw yr enghraifft sydd yn y Cymro yn 1903, papur newydd y Cymru felly, yn enghraifft gynnar iawn o limerick yn y Gymraeg. Roedd caseg ar dir corsegedol, sef y plas corsegedol yn Sir Fyrddoniaeth. Roedd caseg ar dir corsegedol yn hoff iawn o fwrw i ffedol. Ei chyw aeth o'i go wrth jympio Jim Cro. Mae Merlin fel dyn dynoredol. Ac yr oedd enghreifftiau o gyffylau yn cael ei galw yn Jim Cro oherwydd yr elfen yma o neidio. Ond enghraifft amlwg arall wrth gwrs o'r ymadrodd Jim Cro, llawer mwy amlwg na'r limerick yna, yw gan Gweno Penagelli a boblogwyd, boblogeiddiwyd gan Bob Taerfelyn yng nghanol yr 20th ganrif. Bob Taerfelyn wrth gwrs yn boblogaidd iawn fel perfformiwr llwyfan, ond hefyd yn cael mynd ar ddarllediadau radio BBC ac yn mynd y boblogaidd iawn fel perfformiwr baledi a chaneuon poblogaidd. Ac mae'r gan yn y Gweno Penagelli wrth gwrs yn yr ail bennill yn sôn bod ganddo fe het Jim Cro. Nawr, does dim fel yn y limerick, does ddim elfen hiliol amlwg yn y cyfeiriad at Jim Cro fyna. Mae'n naill yn sôn am neidio, yr un mae'n sôn am wisgo het o fath arbennig. Ac roedd yr hetiau Jim Cro eto yn hetiau, math o het o ddath yn boblogaidd iawn o'r 1830au ymlaen. Ac mae yna gyfeiriadau cyson at hetiau Jim Cro
yn ein llenyddiaeth ni ar hyd y 4 ganrif ar 15. Enghraifft fan hyn y benodol o y Copper Ladies, neu Ladies Copper ym Mynydd Paris yn Sir Fôn, fydden nhw yn gwisgo hetiau Jim Cro. Hynny yw, fydda nifer ohonyn nhw yn ôl yr adroddiad sydd ar y sgrin fyna i chi gan Mair Williams o Laneilian. Fydden nhw rhyw 80 o wragedd yn gweithio mewn shed. A beth fydden nhw'n wneud? Fydden nhw'n curo'r copper mwyn cael darnau llai o'r copper i fynd mewn i'r ffwrneisiau. A bydden nhw, medde hi, yn gwisgo ffedogau lledr trwm a sgarffiau cotwm patrymnog smotiog am ei pennau, ac yna het Jim Cro meddal ar ben y cyfan. Ac yn ddiddorol iawn, mae hi'n dweud bod hi yn ôl y tystiolaeth, roedd hi, mae'n awgrymu bod y ladis yma yn canu wrth weithio, gan taro i morthwylion ar ddechrau pob bar. Wel, dyna ddau o'r cyfeiriadau wel, yr ail un wrth gwrs sgwenno Penegelli yn un amlwg a phoblogaidd o hyd sydd yn cynnwys yr ymadrodd Jim Cro. Mae yna gan Gwerin arall sydd yn cynnwys yr ymadrodd sef ar y ffordd wrth fynd i Rymni. Mae'r ymadrodd, mae'n gan macaronic, hynny yw, mae yna rhyw fath o gitgan, wel, mae yna ymadrodd very well yn Jim Cro ar ddiwedd pob llinell, ac yna ar y diwedd wedyn yr gitgan mae Victoria very well yn Jim Cro. Nawr, mae'r pennill cyntaf yna ar y ffordd wrth fynd i Rymni ar Alaw yn dod o gasgliad o ganeuon Gwerin anfonwyd i gystadleuaeth yn Steddfod Beicolwyn yn 1910. A mae'r casglwr yn fyna yn dweud bod y gan wedi ei chanu yn y Ffreineiron ac yn enwedig yn yr ardal o gwmpas Talysarn. Nawr, mae'r ymadrodd Victoria very well done Jim Cro. Mae'r ymadrodd yna yn digwydd mewn shanties Saesneg, a fi'n tybio mae beth sydd wedi digwydd yn hyn yw falle bod rai o longwyr porthladdoedd bychan bai Ceredigion fyna wedi dod ar shanti Saesneg yna, a rhywun wedi llunio can Gymraeg ar yr un patrwm, ond yn cadw'r ymadroddion Saesneg sydd yn y siant, felly, Victoria, very well done Jim Cro. Nawr, mae'r ymadrodd Victoria yna yn ddiddorol oherwydd mae'n bosib, does ddim sicrwydd, ond mae'n bosib bod e'n cyfeirio nid at y frenhines Victoria, ond at un o arweinwyr brodorion America, un o arweinwyr brodorion America oedd yn ne orllewin y wlad, yn ardal Texas a Mexico fyna. A roedd e wedi codi mewn gwrthryfel yn erbyn yr Unol Daleithiau, Victorio, oedd ei enw fe, a fe laddwyd e yn 1880, wrth ymladd yn erbyn un o gatrodau lluoedd America. Un o'r gatrodau, oedd gyda nhw rai gatrodau o ddynion di, ac mae'n debyg mae cael ei ladd mewn gan un o'r catrodau yma oedd hanes Victoria. Mae'n bosib iawn felly bod yr ymadrodd na'r gitgan yna yn canmol y dynion di, y milwyr di America, yn ironig iawn wrth gwrs, y milwyr di yma yn America yn ymladd yn erbyn brodorion America. A mae Victoria, a very well done Jim Cro am ladd Victoria sy'n yna. Ac felly dyma yr enghraifft falle fwyaf hiliol sydd gyda ni yn y Gymraeg yn canu Gwerin ni. Ni'n gwybod wrth gwrs pa mor hen yw yw'r fersiwn Cymraeg yma. Mae'r shanti Saesneg o bosib yn mynd nôl rai degawdau cyn i'r gan mae cael ei chasglu.
Ond rhwng y cyfeiriad at Victoria, un o'r brodorion America sy'n yna, ac at Jim Cro, at dynion di-America, ac yna, wrth gwrs, ar ddiwedd y pennill gyntaf yna, mae yna sôn am wadon o badis, sef gwyddelod. Felly, rhwng y cyfan, gallwch chi ddim cael pennill sydd yn llawer iawn fwy hiliol na'r pennill yna mewn gwirionedd. Ond, wrth gwrs, y cyfeiriad enwoca, mae'n siŵr, at Jim Cro yw'r hyn sydd yn yr hwyangerdd enwog dacw mam yn dŵad. Nawr, fe gasglwyd nifer o enghreifftiau, fe gyhoeddwyd ar alaw ar geiriau sy'n fwyaf cyfarwydd i ni o'r hwyangerdd yma. Mae'n ymddangos yn cylchgrawn Cymdeithas Alawon Gwerin Cymru yn 1930. Ac yn ddiddorol iawn, mae'r hwyangerdd yna, wrth gwrs, ath yn boblogaidd iawn trwy Gymru gyfan, wedyn yn benna yn adnabyddus yng Ngogledd Cymru, ac yn enwedig yn Sir Feirionnydd a Sir Gaernarfon. Ac wrth gwrs, i chi gyd yn gyfarwydd ar pennill na dacw mam yn dŵad ar ben y ganddo wen, rhywbeth yn ei ffedog a ffiser ar ei ffen, y fiwch yn y beidi yn brefi ar y llo, a'r llo ar ochr arall yn chwarae Jim Cro. Ac wedyn elfen macaronic eto, rhywfaint o Saesneg nhw mewn, wedyn Jim Cro, Christian, 1, 2, 4, a'r mochyn bach yn eistedd, mor ddel ar y stôl. A dyna, wrth gwrs, y ffurf arferol erbyn heddi ar yr hwyangerdd yna. Nawr, wi wedi methu dod o hyd i enghreifftiau mewn print o'r hwyangerdd yna, cyn tua, cyn y 1890au. A ni yn amlwg yn bodoli cyn hynny, oherwydd mae bobl sy'n cyhoeddi cyhoeddi ffurfi ar y hwyangerdd yma yn y 1890au yn sôn bod e'n hen gan, felly, o'i plentyndod. Felly mae'n amlwg bod e'n mynd nôl cyn y 1890au, ond dyma'r enghreifftiau, rai o'r enghreifftiau cynhara wedi llwyddo i ddod ar eu traws nhw. Yr enghraifft gynhara un yw yn Cymru'r Plant yn Mawrth 1893. A lle, beth sydd wedi digwydd yna, mae'n gyfuno ar 4 llinell o dacw mam yn dŵad gyda pennill arall sydd yn gyfarwydd iawn, wrth gwrs, hwyangerdd arall gyfarwydd. Mi a fi'r ysgol fori yn llyfr yn fy llaw, heibio'r castell newydd a'r cloc yn taro 9, dacw mam yn dyfod ar ben y ganddo wen, a rhywbeth yn ei ffarclod a ffiser ar ei ffen. Rhywun fyna yn dweud bod yr pennill yna yn perthyn i'w plentyndod nhw yn llun, a fe gewch chi enghreifftiau eraill tua'r un cyfnod o'r 4 llinell na dacw mam yn dyfod ar ben y ganddo wen. Rhywbeth yn ei barclod, yn ei ffarclod a ffiser ar ei ffen. Fe gewch chi'r pennill bach yna, 4 llinell, hefyd gan eraill yn yr un cyfnod. Erbyn Rhagfyr 1905 yn Cymru'r Plant, mae yna fersiwn llawnach debycach i'r un i ni yn fwy cyfarwydd ag dacw mam yn dŵad ar ben y gariad wen, rhywbeth yn ei ffedog a ffiser ar ei ffen, y fiwch yn y beidi yn brefi am y llw'r ochr arall yn gweiddi, nid yn chwarae, ond yn gweiddi Jim Cro. Jim Cro, Christian, 1, 2, 4, mochyn bach yn eistedd yn ddel ar y stôl. Dyna'r enghraifft gyntaf y gwn i amdano fe o'r cyfeiriad at Jim Cro yn dacw mam yn dŵad. Ac yn ddiddorol iawn, mae Owen Edwards yn ei gastriad o hwyangerdd 1911 yn gyhoeddi fersiwn hollol wahanol eto. Dacw mam yn dŵad wrth y garreg wen, menyn yn ei ffedog a blawd ar ei ffen. A'r fiwch yn y beidi yn brefi am y llo, a'r llo ar ochr arall yn chwarae banjo, nid yn chwarae Jim Cro, sylwch. Nawr, wrth gwrs, mae'r amrywiadau ni'n cael yn y fersiynau cynnar yna ar yr hwyangerdd yn rhywbeth hollol gyffredin yn y traddodiad llafar. Ond beth sy'n ddiddorol yw dim ond un o'r 3 fersiynau sydd yn cynnwys cyfeiriad at Jim Cro o gwbl. Nawr, wrth gwrs, mae yna trafod wedi bod yn ddiweddar a ddyle fod yr ymadrodd Jim Cro yn cael ei symud o'r hwyangerdd. Ac mae yna ddarleuon cryf yn wir dros hynny, yn enwedig o gofio bod y fersiynau cynnar yma
ddim yn cynnwys cyfeiriad at Jim Cro mewn sawl enghraifft ohonyn nhw. Mae Robin Gwyndaf mewn erthygl yn ddiweddar yn Llafar Gwlad wedi awgrymu'r posibilrwydd o newid i ail gydio, os liciwch chi, yn fersiwn Owen Edwards 1901 a'r llôl ochr ar chwarae banjo. Ac yna bod modd, meddwl Robin, mae modd wedyn yn lle Jim Cro Crystyn ail adrodd banjo, hynny yw banjo, 1, 2 and 4. A mae yna ddadleuon cryf iawn wrth gwrs, oedden ni'n dadlau beth bynnag dros wneud hynny erbyn hyn, a symud Jim Cro yn llwyr o'n traddodiad Gwerin ni.